Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bu sırada Tesla ile ilgili süreçte devam ediyor. Onu da ayrı bir videoyla anlatırım. Bazı araçlar %10 ÖTV diliminden çıkarılmaya başlandı. Bazılarında da daha önce söylediğimiz gibi donanımlar azaltılmaya başlandı. Bir sıkışmışlık oluştu. 1.900.000 liraya yakın aralıkta fazla sayıda model birikmiş oldu. Dövizin de gidişatına bağlı olarak, aynı zamanda Tesla'nın da getireceği araç sayısına da bağlı olarak, TOG'un da aynı şekilde hem finansal koşullarına hem fiyatına hem de T10F'in geliş tarihine ve fiyatına bağlı olarak bu %10 ÖTV dilimindeki sıkışıklık bir müddet daha devam edecek gibi gözüküyor. Ama bu sırada ÖTV matrahı arttırılır mı? Yani 1.450.000 lira olan vergisiz sınır daha yükseğe çekilir mi, çekilmez mi onu bilmiyoruz. Onu zaman gösterecek tabii ki. Ama ben günümüz koşullarında bir değerlendirme yapmak istedim ve kendi bakış açımla değerlendirme yapmak istedim. O yüzden sizin kendi bakış açınıza göre değerlendirmeniz farklı olabilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Bu seferki videoda ayrıntıya boğmak istemiyorum kimseyi. Daha önceden paylaşmış olduğum 50'den fazla aracın teknik verilerini de içeren tabloyu ve ona ilişkin videoyu da açıklama kısmının aşağısında link olarak paylaşacağım. Hem o videoya bakarak hem de o tabloları inceleyerek teknik açıdan istediğiniz aracı görebilirsiniz. Yani gerçek menzillerinin ne olduğunu, şehir içi, şehir dışı, soğuk hava, ılık hava gibi durumlarda ne olduğunu oradan görebilirsiniz. Motor güçlerini, torkları falan onları da görebilirsiniz. Yine aynı şekilde hacimlerini, yüksekliklerini, bagaj hacmi falan gibi şeyleri de oradan görebilirsiniz. MTV'yi falan oradan görebilirsiniz. O yüzden çok ayrıntıya boğmayacağım. Öncelikle batarya açısından 3 farklı kriter belirledim. Birincisi 55 kWh'e kadar olan bataryalı araçlar. Harf sırasına göre yaptım bunları yalnız. Ben kişisel olarak şahsen 55 kWh bataryalının altındaki araçları tercih etmem. En büyük nedeni şu. Bu araçları, elektrikli araçları kullandıktan belli bir süre sonra özellikle ilk başta %10'luk kapasite kaybı daha hızlı oluyor. Peki 55 kWh'in altındaki bir bataryaya sahip aracı aldığımızda belli bir kilometre sonra %10 batarya kapasite kaybı olacağı için o düşmüş olacak yaklaşık 50 kWh'in altındaki bir bataryaya. Belki de işte 45 kWh'in biraz üzerindeki bir bataryaya çıkmış olacak. O nedenle benim açımdan 55 kWh'in altındaki bataryaya sahip araçlar şu anda fiyat performans araçlar değiller. 60-65 kWh batarya aralığındaki araçlara bakacak olursak epey bir seçenek olduğunu görüyoruz. Bunu da harf sırasına göre düzenledim. Birazdan bunlardan hangilerinin hangi kriterlere göre daha öncelikli olabileceğini, seçilebileceğini kendi tercihlerime göre anlatmaya çalışacağım. Bir de 70 kWh üstü bataryalı araçlar var. Bunlarda %10 ÖTV diliminde yer alan araç sayısı çok fazla değil. Bunları da harf sırasına göre ekrana koyuyorum. Şimdi değerlendirme kriterlerime geleyim. Birinci sırada fiyat ve vergi durumu. Benim bütçem nedir? %10 ÖTV'li araç mı tercih edeceğim? Yoksa yüksek güce sahip %50, %60 ÖTV dilimine giren bir araç mı seçeceğim? İkinci kriterim tasarım ve sınıf. İşte SUV mu, sedan mı, crossover mı, B mi, C mi, D mi? Tasarım da tamamen kişisel bir şey zaten. Araç doğuştan elektrikli mi, değil mi? Aynı zamanda hacim ve saklama alanı durumu. Üçüncü kriterim ise motor gücü, beygir, tork, hız limiti, çekiş ve itiş. Burada %10 ÖTV diliminde yer alması için bir elektrikli aracın zaten motor gücünün 160 kW'ı geçmemesi gerekiyor. Ancak bazı araçlar işte Hyundai'de olduğu gibi 160 veya 150 kW değil de epey aşağıda olabiliyor. Yani hatta 100 kW'lık motora sahip araçlar bile var. Beygir zaten bu güce göre belirleniyor. Ancak tork da değişebiliyor bazı araçlarda. Hız limitinin de aslında elektrikli araçlar için doğru bir şey olduğunu düşünüyorum. Tesla'da bu limit epey yüksek. Çekiş ve itiş, yani önden çekişli mi, arkadan itişli mi? Elektrikli araçlarda aslında arkadan itişli olması daha verimli olmasını sağlıyor araçların. Bazı kişiler ise hem kışın hem ıslak zeminlerde hem de aşırı dik yokuşlarda önden çekişli olmasının daha avantajlı olabildiğini düşünüyor. Ben aynı düşünmüyorum. Ama bu konuya girmeyeceğim. Ayrı bir tartışma konusu. Dördüncü kritere gelecek olursak batarya yapısı, bataryanın kapasitesi, menzil durumu, şarj süresi,
İkincisi kullanım ihtiyacı, yani şehir içi mi, şehir dışı mı daha çok kullanılıyor? Ağırlık ve sürtünme katsayısı. Zaten bunların hepsi aslında birbiriyle ilişkili. Yani ne kadar araç ağırsa o kadar çok menzil az oluyor. Ne kadar batarya kapasitesi fazlaysa menzil o kadar fazla oluyor. Rüzgar sürtünme katsayısı ne kadar düşükse menzil o kadar fazla oluyor. Bataryanın yapısı da LFP veya NMC olmaya göre değişiyor. LFP olursa şarj süresi daha uzun oluyor ama daha güvenli oluyor. NMC olursa performansı daha yüksek oluyor. Şarj süresi daha kısa oluyor. Batarya değişim maliyeti de NMC'de daha yüksek. Aslında premium araçların hepsi NMC batarya kullanıyorlar zaten. Beşinci kriter ise güvenlik. Güvenlikle ilgili Amerikan Otoban Güvenliği Merkezi'nin, Avrupa'da aynı şekilde Euro NCAP test merkezinin, Asya'da da farklı ülkelerde farklı test merkezlerinin raporları var. Bu raporlara dayanarak güvenliğe bakabilirsiniz. Eğer güvenlik testi yoksa bir aracında kazalarını inceleyebilirsiniz. Sigorta evraklarına bakabilirsiniz. Başka bir seçenek yok maalesef. Aynı zamanda da güvenlik yardımcılarının olup olmadığına bakabilirsiniz. Son olarak ise donanım ve malzeme kalitesi kriterim geliyor benim. Burada donanım açısından baktığımızda uzaktan erişimin olup olmadığı, ısı pompasının olup olmadığı, ısı pompasının nasıl bir ısı pompası olduğu, adaptif sürüş, adaptif piksel led farların olup olmaması, otoholtun olup olmadığı, tek pedal sürüşün olup olmadığı, rejeneratif geri kazanımın ne kadar güçlü olup olmadığı, elektrikli hafızalı koltuk var mı yok mu, ısıtmalı koltuk ve direksiyon var mı yok mu, cam tavan var mı yok mu, ses sistemi nasıl, ses ve ısı yalıtımı nasıl, 360 derece kamera var mı, navigasyon var mı, navigasyonun haricinde CarPlay ve Android Auto destekleniyor mu, V12 var mı gibi bazı donanım özellikleri tercih kriterlerinin içinde yer aldığı bir grup. Şimdi bu kriterlere göre baktığımda bütçe olarak değerlendirirsek aslında 1,5 milyon liranın altında sıfır araç olarak çok fazla seçeneğimiz yok. İki tane araç ön plana çıkıyor. Bir tanesi BYD Dolphin, bir tanesi de Opel Corsa E. Opel Corsa E'yi ben çok tercih etmem açıkçası ama eğer LFP batarya istemiyorsam, şarj süresinin de uzun olması benim için önemli bir kriterse Opel Corsa'yı tercih edebilirim. Yine aynı şekilde Opel'in hem servis sayısı çok fazla hem Avrupa menşeili bir marka. O nedenle tercih eden edebilir tabii ki. Benim tercihim BYD Dolphin olurdu. 1,5 milyonla 1.700.000 lira arasında ise az önceki kriterlere göre baktığımda iki tane seçeneğin ön plana çıktığını görüyorum. Bir tanesi BYD Atto 3, bir tanesi de Renault Megane E-Tech. Aslında Renault Megane E-Tech biraz daha tüketim verimliliği iyi olan, menzili daha iyi olan bir araç. Ama BYD Atto 3 ise kullanıcılarının memnun olduğu, aslında şarj süresi olarak bir dezavantajı olabilen ama hacim olarak büyük, yine LFP batarya olduğu için daha uzun döngüye sahip olan araç olması bir avantaj sağlıyor. Bir de Renault Megane E-Tech'in iç hacmi biraz daha klostrofobik, biraz daha dar. Aynı zamanda o direksiyon arkasında 3 tane kolun olması, işte sinyaldir, vitestir falan, yani o 3 tane kolun olması tasarım olarak beni cezbetmemişti. Ama bu iki araç tercih edilebilir. Benim tercihim de burada BYD Atto 3 olur. Yalnız BYD Atto 3'e son zamanlarda gerçekten yüksek oranda zamlar yapıldı. Hatta 1.700.000 liranın üzerine çıktı. Aslında önemli bir şey var burada. BYD Atto 3 bu fiyatlara alınır mı alınmaz mı? Tartışılır yani. Şimdi geldik en çok seçeneğimizin olduğu gruba. 1.700.000 lirayla 1.900.000 lira aralığındaki grup. Ben az önceki kriterlerin hepsini birlikte değerlendirdiğimde yeni Tesla Model Y SR'ın en ön planda olduğunu düşünüyorum. Donanımlarının dediğim gibi hemen hemen her şeyi içermesi, hacminin ve saklama alanlarının çok fazla olması, uzaktan erişiminin olması, uzun süredir elektrikli araç üretmesi, güncelleme için bayiye gitmek zorunda olunmaması, belirli aralıklarla her sene belli bir servise para vermek zorunda olmamak gibi birçok nedeni var. Zaten neden Tesla aldım videosu çekeceğim. Orada bunun ayrıntılarıyla açıklarım ama benim için birinci tercih Tesla Model Y SR olur. İkinci tercihte ise aslında seçenek
biraz fazla oluyor. Burada yüksek bataryalı gittiğimde beğenmiş olduğum 1-2 donanım eksiği hariç BYD Seal U EV'yi çok beğendim ve şahsen ben tercih etmiş olsam BYD Seal U EV'yi tercih ederdim. Tek pedal sürüşünün olmaması beni rahatsız etmişti. Rejenerasyon geri kazanımı kötüydü. Tüketim verilerini ekranda son 50 kilometreyi görüyorduk. O da önemli bir eksiklikti. Ama uzaktan erişiminin olması, malzeme kalitesini beğenmiş olmam, bataryanın çok yüksek güçte olması, LFP batarya olması nedeniyle uzun döngüye sahip olması bir tık ön plana çıkartmıştı BYD Seal U EV'yi. Şarj süresi biraz uzun ama onda da işte 15 dakika uzun yola gittiğimizde senede kaç defa gidiyoruz öyle bakmıştım ben. Çok önemli değil diye düşünmüştüm. Ama aklımı yine de TOG çeliyordu. İkinci tercihim burada TOG T10X olurdu. TOG T10X'te 88,5 kWh bataryası ve NMC batarya olması çok büyük bir avantaj. Şarj süresi çok iyi. Donanım özelliklerinin hepsi var. Sadece cam tavan ve ses sisteminden bir tanesini tercih etmek zorundasınız. Ama büyük bir avantajı var. 0 faizli krediye sahip. Bir de TOG'un satış politikasını BYD'nin satış politikasından daha iyi buluyorum ben. TOG'u internet üzerinden Tesla gibi satın alabiliyorsunuz. Burada da aslında BYD Seal U ilk tercihim olur dedim ama Tesla'yı sipariş vermeden önce kafamda hep gittim geldim. Acaba Tesla olmazsa TOG mu BYD mi diye. Bir gün evet TOG olmalı diyordum. Bir gün hayır BYD olmalı diyordum. Tam olarak karar vermiş değildim. Üçüncü tercih edeceğim araç ise KGM Torres EVX olurdu. Distribütörden bağımsız olarak değerlendiriyorum. Araç gerçekten bence güzel. Donanım olarak da hemen hemen her şey var. LFP bataryası, 1 milyon kilometre garantisi ve aynı zamanda hacim ve saklama alanları çok iyi. O nedenle KGM Torres EVX'i de düşündüm. Hatta daha önceki videomda söylediğim gibi Şahsuvaroğlu'nun avukatı beni aramamış olsaydı belki de Tesla sipariş vermemiş olsaydım KGM Torres EVX'i de seçebilirdim. Bir de burada seçenek olarak şimdi yeni piyasaya çıkan Skoda Elroq ve Skoda Enyaq var. Ancak Skoda Enyaq %40 ÖTV dilimiyle çıktı ama bazı kişiler şöyle şeyler söylediler. Bayilerde %10 ÖTV ile Enyaq verilebiliyor diye. Eğer Enyaq %10 ÖTV ile verilirse Enyaq tercih edilebilir. Ama donanımlarına bakmak gerekir. Gördüğüm kadarıyla Elroq'da bütün donanımlar yok ama iyi incelemek gerekir. Evet, ikinci sıradaki bu araçlardan birisi tercihim olurdu Tesla olmamış olsaydı. Eğer bunlar olmasaydı üçüncü olarak ne olabilirdi? Kia EV3 ve Cupra Born yer alıyor. Ancak burada Kia EV3'ün en alt versiyonunun %10 diliminde kaldığını görüyoruz. Yani Elegance versiyonunun. Cupra Born'un da birçok donanımının eksik olduğunu görüyoruz. O açıdan menzil benim için çok önemliyse eğer, her şeyden daha ön plandaysa Kia EV3 ve Cupra Born'u seçerdim. Ama kişisel olarak tekrar edecek olursam şu anki donanımlı satışta olan Kia EV3 ve Cupra Born'u tercih etmezdim açıkçası. Dördüncü ve son olarak ise Hyundai Ioniq 5 ve 6, Mini Countryman E, yeni gelecek olan Volvo EX30 ve Opel Grandland E. Burada şunu belirtmek gerekiyor. Opel Grandland E %40 ÖTV dilimine çıkarıldı ama bayilerde %10 ÖTV diliminde verildiği söyleniliyor. Onu bilmiyorum. Ama %10 ÖTV diliminde verilse bile bazı donanımlarının olmadığını görüyoruz. Ben açıkçası Stellantis araçlarını çok beğenmiyorum. Özellikle auto hold olmaması beni çok rahatsız ediyor. Buraya Peugeot E3008'i veya E5008'i almama nedenlerimden bir tanesi de Opel Grandland E'yi ben onlara göre daha iyi görüyorum. Hem donanım olarak hem tasarım olarak daha ön planda gördüğüm için buraya onu tercih ettim, koydum. Ama sizin için Peugeot E3008 veya E5008 daha ön plandaysa tabii ki onu tercih edebilirsiniz. Ben kişisel tercihlerime göre bu sıralamayı yaptım. Volvo EX30'un hangi donanımlarla geleceğini bilmiyoruz ama muhtemelen dolu bir donanımla gelecektir. Volvo EX30'un en büyük dezavantajı hacim konusu. Maalesef küçük bir araç ama kompakt bir araç. Eğer hacim önceliğim yoksa Volvo EX30'u tercih ederdim tabii ki. Ama bu sıralamada Hyundai Ioniq 5 ve 6'yı hacim tercihim daha fazlaysa daha ön planda tutardım. Mini Countryman E'yi de çok beğeniyorum ancak Sprint donanımı epey bir kısılmış bir donanım. O nedenle Mini Countryman E'nin favorit paketi %10 ÖTV dilimiyle satılmadığı sürece benim çok ilgimi çekmez. Zaten adaptif
sürüş sistemi olmadığı için benim için geçici bir araçtı. Ama yine de burada %10 ÖTV diliminde yer alan araçlar içinde bir sıralama gerekirse bu sıralamaya yerleştirme düşüncesinde oldum. 2,5 milyon lirayla 3,5 milyon lira arasına geldiğimizde ise ben birinci sıraya Volkswagen ID.7'yi koyuyorum. Volkswagen ID.7'de bazı eksiklikler olmasına rağmen çok dolu bir araç ve menzili çok iyi. Hem iç hacmi de çok iyi. Sedan araç olmasına rağmen gerçekten çok ferah bir araç. Benim çok beğendiğim bir araç. O nedenle ilk sıraya koydum. İkinci sıraya Volvo EX40'ı koydum. Niye Volvo EX40'ı ilk sıraya koymadım? Volvo EX40, EX30 gibi, EX90 gibi güncellenmemiş bir tasarıma sahip. O nedenle ikinci sıraya koydum. Yoksa Volvo EX40'ı çok beğeniyorum. Üçüncü sıraya BMW iX1 ve iX2'yi koydum. BMW iX1 ve iX2'yi üçüncü sıraya koymamın nedeni batarya kapasitesinin az olması. Dördüncü sıraya ise Mercedes'i koydum. EQA ve EQB'yi. Hatta Mercedes, EQA ve EQB'yi bu sıralamaya koymamam bile gerekir. Çünkü Mercedes, EQA ve EQB'de yeni bir haber çıktı biliyorsunuzdur. Geri çağırma yaşandı şu anda. Hem şarj süresini daha uzatacaklar hem batarya kapasitesi biraz azaltılacak. O yüzden kesinlikle ben Mercedes, EQA ve EQB'yi tercih etmezdim. Şimdi fiyat aralığı açısından böyle bir sıralama yaptım. Ama ilgilenenler için işte hacim önceliği olanlar için de bir sıralama yapmak istedim. Hacim önceliği olanlar için birinci sırada Tesla Model Y SR ve KGM Torres EVX yer alıyor. Bir de bazı kişiler örneğin Tesla Model Y SR'da yeni modelinde işte vites seçici yok. Ekrandan seçiyorsunuz vitesi. Bazı kişiler için uzak bir durum olabilir bu. O tasarım hoşuna gitmeye olabilir. Klasik otomobil tasarımının dışında bir tasarıma sahip çünkü sürüş stili de aynı şekilde. İşte rejenerasyonu tamamen kapatamıyorsunuz falan gibi. Veya başka şeyleri yani önde bir kadran yok örneğin. Ama KGM Torres EVX biraz daha içten yanmalıya benzer bir tasarıma sahip. O nedenle Tesla'nın tasarımını veya birçok yanını beğenmeyenler için KGM Torres EVX bir seçenek olabilir. Hacim önceliği olanlar için. İkinci sırada Hyundai Ioniq 5 ve Opel Grandland E yer alıyor. Bunların da iç hacmi ve bagaj hacmi saklama alanları epey fazla ama benim tercihim burada Hyundai Ioniq 5 olurdu şahsen. Çünkü hem 800 volt mimarili bataryaya sahip olması hem de batarya soğutma sisteminin çok iyi çalışması, batarya kapasitesinin mevcut pratikte gördüğümüz kadarıyla çok uzun süreler boyunca korunmuş olması benim için Hyundai Ioniq 5'i burada ön plana çıkarıyor. Hacim saklama alanı açısından baktığımızda 3. sıraya ise Tok T-Onix, BYD Seal U EV ve Skoda Elroq koyuyorum. Ama benim için burada Skoda Elroq değil, Tok T-Onix ve BYD Seal U EV ilk sırada yer alırdı şahsen. Menzil ve batarya büyüklüğü önceliği olanlar için ise ilk sırada Cupra Born ve Kia EV3 yer alıyor. Ancak bunların donanımının çok azaltılmış olduğunu bilmenizde fayda var. Ben şahsen tercih etmezdim. İkinci sırada ise 88,5 kWh'lik bataryaya sahip olan Tok T-Onix ve benzer kapasiteye sahip olan BYD Seal U EV yer alıyor. O nedenle ben ilk sıradaki Cupra Born veya Kia EV3 yerine şahsen Tok T-Onix veya BYD Seal U EV'yi tercih ederdim. Yine de bilgisi olsun diye insanların buraya ilk sıraya Cupra Born ve Kia EV3'ü koydum. Çünkü onların menzili daha fazla. Üçüncü sıraya Tesla Model Y SR, KGM Torres EVX ve Mini Countryman E'yi koydum. Ama burada şunu bilmek gerekir ki özellikle otoban hızlarında Tesla Model Y SR bir tık daha fazla menzile sahip olacaktır. Dördüncü sıraya Opel Grandland E, Hyundai Ioniq 5 ve Skoda Elroq'u koydum. Burada da Hyundai Ioniq 5'in diğerlerine göre şarj süresi avantajı olduğunu düşünüyorum. O nedenle bu dördüncü sıradaki seçenekler içinde benim için Hyundai Ioniq 5 daha ön planda yer alıyor. Donanım kriterine göre araç seçenler için bir sıralama yaptığımda ise Tesla Model Y SR'ın birinci sırada olduğunu düşünüyorum. Hemen hemen bütün donanımlara sahip. İkinci sırada BYD Seal U EV, Tok T-Onix ve KGM Torres EVX'in olduğunu düşünüyorum. Üçüncü sırada Volvo EX30'un yer alacağını düşünüyorum. Muhtemelen bütün donanımları tam olarak gelecektir. Dördüncü sırada ise Opel Grandland E, Hyundai Ioniq 5,
Skoda Elroq ve Mini Countryman E yer alıyor. Çünkü bunların epey bir donanımı kısıtlanmış durumda. Genel olarak üzerinden bir geçecek olursam, bütün hepsini değerlendirdiğimde şehir içi bir araç alacak olursam ve 1,5 milyon liranın altında bir bütçeye sahipsem BYD Dolphin'i tercih ederdim sıfır araç olarak. Eğer 1 milyon 900 bin bandında %10 ÖTV dilimindeki bir araç seçecek olursam da Tesla Model Y SR Juniper'i tercih ederdim şahsen. Ama onun tasarımı benim için mantıklı değilse, işte o direksiyonun ekrandan seçilmesini sevmiyorsam, tasarımını beğenmiyorsam, işte biraz sert bir araç, dönüş çapı fazla bir araç, bunlar benim için önemliyse bu sefer diğer seçeneklere kayardım. O seçenekler içinde de benim için Tok T10X ve BYD Seal U EV, bir de Torres EV-X seçeceğim araçlar içinde yer alırdı. Onlardan bir tanesini tercih ederdim şahsen. Bu arada zaman zaman soruluyor, sona bir ek yapmak istedim. İşte MG'nin araçları soruluyor, Leapmotor soruluyor, Skywell soruluyor, Ceres soruluyor, işte Renault Zoe soruluyor. İşte bunların ikinci elini alalım mı almayalım mı tipinde sorular soruluyor. Benim burada bakış açım şu: ben MG'nin bu ülkede yatırım yapacağını ve devamını getireceğini düşünüyorum şahsen. Ama bu konuda kesin bir bilgi kimseye söyleyemem. Kesin bir varsayımda bulunamam. Belki de yapamayacak. Belki de yatırım teşvik belgesi almayacak. Belki de tebliğ şartlarına uymayacak. Onu bilmiyorum. Ama ben devamı gelmeyen araçlar içinden bir araç seçecek olsam şahsen MG4 Luxury'yi seçerdim. Ama bazı kişiler Skywell'i tercih edebilir. Ben Skywell'i tercih etmiyorum. Adaptif sürüş sistemi olmadığı için benim için ön planda değil. Ama tercih eden edebilir. Devamının gelmeyeceği hemen hemen kesin olan bir araç. Ama MG'nin devamının gelme ihtimali var. MG'nin burada yatırım teşvik belgesi alma ihtimali var. O nedenle ben ne Leapmotor'u, ne Skywell'i, ne Renault Zoe'yi tercih etmezdim açıkçası. Ama düşük bütçeyle Renault Zoe'yi tercih eden, işte sadece şehir içinde kullanacak olan, Leapmotor'u tercih eden, sadece şehir içinde kullanacak olan insanlara da saygıyla bakıyorum. Olabilir, tercih edebilirler. Ben Opel Corsa E tercih ederdim ama yine bunları tercih etmezdim. Bu benim bakış açım, ama onu söyleyeyim. Çünkü Opel Corsa E devamı olan bir araç. Aynı zamanda Avrupa menşeili bir araç. Günümüz koşullarındaki mevcutta satışta olan elektrikli araçların içinde belirlediğim kriterlere göre hangisini seçeceğimi ve neden seçeceğimi anlatmaya çalıştım. Sizler olsanız hangisini neden tercih ederdiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.